Helo na. Dyma dre Caernarfon, un o drefi hynna Cymru. Cymraeg yw iaith y dre, y siopa, y swyddfeydd a'r maes. A dyma'r maes, canol y dre. Tre hyfryd yw Caernarfon. Tre a chymeriad hyfryd iddi. Mae Caernarfon yn boblogaidd iawn gyda thwristiaid ac yn lle prysur iawn yn yr ha. Mae'n bosib gweld mynyddoedd Eryri tu ôl i'r dre, ac Ynys Môn, Môn Mam Cymru, i'w gweld ar draws Afon Menai. Roedd dyn yn byw yma 2000 o flynyddoedd cyn Crist. Adeiladwyd Segontiwm, caer fwyaf gorllewinol yr Rhufeiniaid, tua 75 oed Crist. Dyma fi'n sefyll yng nghanol y castell. Mae'n fendigedig. Edrychwch ar y walia neu'r muria. Mae'r walia neu'r muria yn debyg i rai caer cystennin yn y 5eg ganrif. Cymerodd 40 o flynyddoedd i adeiladu'r castell. A'r gost, 1,000,000 o bunna. A dyma dŵr yr Eryr yn cadw golwg ar bawb.